Meskipun obat warung, namun Maxril cukup cepat reaksi pengobatannya. Apa manfaat dari obat Maxril ini? Sobat Farma, sebelum melanjutkan lebih detail, baiknya Anda klik subscribe untuk selalu mendapatkan postingan terbaru dari channel Oke Farma yang bermanfaat. Maxril jenis tablet ini biasanya dijual di apotek, toko obat, dan juga di warung-warung. Dengan isi kandungan dextrometorphan HBr, guaifenesin, desclorphenamin maleat. Keterangan di bungkusnya adalah meredakan batuk tenggorokan gatal. Cara kerja obat Maxril: bekerja sebagai antitusif, antihistamin, dan ekspektoran. Indikasi untuk meredakan batuk. Aturan pakai: dewasa 3-4 kali sehari 1 tablet. Jadi sekali minumnya 1 tablet, bisa minum sehari 3 kali bahkan 4 kali untuk memaksimalkan penyembuhan. Jadi untuk 1 hari Anda bisa membutuhkan 1 lembar obat Maxril tablet ini, teman-teman. Kemudian tabletnya berwarna putih. Anda bisa minumnya secara langsung menelan atau juga bisa dihancurkan terlebih dahulu. Obat ini dianjurkan untuk orang dewasa, teman-teman. Jadi baiknya jangan digunakan pada anak-anak. Namun ada beberapa keterangan tentang kontraindikasi hipersensitif terhadap salah satu komponen obat ini. Kemudian efek sampingnya yaitu mengantuk, gangguan pencernaan, mulut kering, dan retensi urin. Jadi pada saat Anda minum obat Maxril ini dianjurkan tidak berkendara karena obat ini efeknya dapat menyebabkan ngantuk. Obat ini juga tidak dianjurkan untuk wanita hamil dan ibu menyusui. Jadi perlu diingat, ibu menyusui dan wanita hamil tidak dianjurkan minum obat ini, teman-teman. Harganya sangat murah, tidak sampai 5.000 untuk 1 lembarnya. Ini efektif untuk mengatasi batuk gatal tenggorokan, teman-teman. Anda bisa membelinya di apotek dan warung-warung terdekat. Demikian, terima kasih. Terima kasih yang sudah menonton. Jangan lupa klik subscribe, like, komen, dan share ke teman Anda.